Tronona Cadian a bhí ann. Bhí furin scolnéibh dahi agus choláiste owen, ag imirt sa chluiche cianis amáníochta i bórc an chrógaig. Drastul slú mór ar an gluiche chun tacaíocht a thuairt dá bhuirin. Bhí furin scolnéibh dahi ag buachaint ar iarann choláiste owen. Go tobann, hit imreoir ar an talamh. Heid an réitiúr an adóg, Pushk go raibh an timreoir gortaithe. Cuireadh stop leis an gluiche láithreach. Rith bainisteoir na foirne amach ar an bórc, agus cuireadh an timreoir ar shintáin. Gortaíodh an timreoir go dona, agus tugadh go dtí an ospidéal é. Ag an ospidéal, tugadh an timreoir díreach isteach san aonad timpiste agus éigean dála. Chruith an timreoir agus a bainisteoir an seomra feithimh ar a 3 o'clock. Bhí othair eile sa seomra feithimh ag fanacht ar na dochtúirí. Dhá uair a chloig níos déanaí, bhí an bheirt fós a fanacht ar an dochtúir. Tháinig altra chun caint leo. Bhí an bainisteoir míshásta faoin méid ama a bhí caite acu ag fanacht. Thug an taltra go dtí an rainn excaithe iad. Tar éis tamall, bhuail an timreoir leis an dochtúir. Thaispeáin an dochtúir an excaith dó. Dúirt sé go raibh an cos briste go dona agus go mbeadh ar sos fada a ghlacha ón spórt. Cuireadh cosálach ar chos an imreoire. Cúpla lánaí dhia sin, díol an timreoir ar scoil. Hínig a chairde a chásálach. Bhí sé caint le cara leis sa hála spórt. Ní raibh sé róhásta, ach dúirt sé go dosóch sé ag imirt fihile. Mar a dearan seanacal, beag lá eile ag an bhuaireach.